Kardom, pini nangtum pen chethan pon rapetji lake, hor junri, hor si nangphan nangjundetji pu alam. Laso alam chethan nang, labangso alam chethan nangde aphrang, a-character, hor kejun atum a-character alam le chethan nang. Hor kejun atum a-character lake nangtum ta chini tahai pu, son thom a-character kachipendeng do latum. Eson abangke arleng kether ahi. Lapen eson abangke lake ingnar ahi. Lapen eson abangke phak ahi. Nangtum kejunlo latum abangke charjele hui tahai. Bonta me lake ahok alam lo, lapen chini peme nangji. Kopi pusi neli labangso alam pangbar nangkok ma pulo tangte, arleng kether ahi lake kejun ako, junje ako ke latum alon chipipikpo, man chipipikpo, lapen arleng kethe atum kechingki asonthotsi aseso pen chingkipo. Jumisen jumisen alam chethanpo latum. Arleng kether ahi lo, kechengsi lo lake. Sitame latum nangjunbomlo pulo tangte latum, araki nanglonglo pulo tangte latum kangtang kachingbaipo. Dam ahe adim damplutpo, bangphan theng ahe adim thengplutpo, ningje ahe alam ta ningjedetpo. Lake kopilo pulo tangte ingnar ahi lo. Ingnar ahi ke lake tetplut damplut ke di ingnar atum ke, lasi lasi ingnar ahi lo. Lapen kejutse ahi lake kopilo pulo tangte phak ahi. Phak ahi kopi pusi neli labangso alam pangbardetlo pulo tangte, kangrilo pulo tangte latum ke dak ke langbung do, dak ke bap do, dak ke chitim do, dak ke ingphat do pu latum ke chinilo, dak ke dong do, lapu ke bisaring do, latum ke chinilo, kekrep te kekreplo. Lasi kopi pusi neli labangso alam mate hor junri, hor si nangphan nangjundetlo pu, ko neli laso kachiri tholo te ke. Hor ke itum junbomlo tema, sitame mo arnisi ke hor si nangphan nangjundetpo. Kosonlo hor itum aphan nangjundetpo pulo tangte, nangli brain, nangli kidney along, nangli lungs, nangli mentality abang henobompo. Ko latum kamatha abang slow po. Memory nang loss po. Di, memory nang loss po pulo tangte ilitum kamatha dam akhelo, kamatha dam thekthe lahai tame nanglebompo. Lapen ilitum a-kidney jongsi nanghenolo pulo tangte ilitum abang kekang nangchengpo. Ilitum abang kekang nangchengpo. Lake hor nangkejun kechenglo don atum. Lasi nangtum aphan nangjunri abangke, hor kejun abangke junridet si akeme. Lasi hastro along pulo, Ephesus angdengpi 5 angdengso 18 along pulo, dak pulo, hor junri pima lake akhat kave abang peplang chot pusi kipu. Di, hor kejun atum ke kopisi langme mati di, akhat kave abang pulo tangte lake amoilo kave abang lo. So video kelang pen jongsi nangtum ning ingsam pulo tangte like, comment lapen subscribe pen nangcherapdun tha. Lasi pini nangtum pen la hor kejun aputhak, di, hor junri, hor si nangphan nangjunpo pu alam aputhak.